Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no uas kuv yog Xeem Vaj nyob hauv GHAF los yog Global Hmong Agricultural Forum rov qab tuaj ntsib nej nyob rau ntawm no. Hnub no yog hnub kuv tuaj ntsib nej rau thaum lub sij hawm kuv tab tom tsav tsheb no, ces kuv qhov video no kuv kuj yog kaw rau thaum lub sij hawm uas kuv tab tom tsav tsheb. Lub caij no yog kuv nyob rau ntawm nruab nrab ntawm lub zos Crescent City thiab Eureka. Nej yuav tsis pom tham mas xaj hais tias zoo li cas, tab sis tseem ceeb yog qhov nej yuav pom kuv. Vim lub sij hawm no yog kuv xav los nrog peb sib tham me ntsis txog tej yam tseem ceeb nyob rau ntawm peb txoj kev ua liaj ua teb, kev saib hav zoov hav tsuag, los yog yam khoom txhia leej txhia xwm ntuj tsim teb raug uas muaj pub rau peb noob neej. Hais tias nws tseem ceeb npaum li cas nyob rau ntawm peb noob neej, tsis hais tias peb yuav nyob rau lub qab ntuj khwb no daim av twg. Yog thaum peb yog ib co neeg uas peb poob qis txoj kev vam meej ntawm kev ua liaj ua teb, kev yug tswv yug txhuv, los yog tias saib xyuas tej hav zoov hav tsuag kom nws muaj nqi rau peb lawm, mas ntau zaus peb yuav muaj teeb meem kev nyob noj haus cuam tshuam rau yus, los yog ntau yam ntau tsav uas nws muaj xuaj yuav los puas pab los yog cuam tshuam rau tej kev noj kev haus xes thab kiab nyob rau ntawm yus lub teb lub chaws yus pab pawg neeg. Mas yog li ntawd nws thiaj tseem ceeb hais tias peb yuav tau npaj li cas. Thaum lub sij hawm kuv kaw cov no, clip no, ces nws tab tom los nag na, ces tej zaum nej yuav hnov lub suab nag ntaus rau iav tej ntawd, iav tsheb me ntsis, nws yuav hnov lub suab ntawd nrov cuag dab tsi. Txawm li ntawd los kuv ntseeg hais tias uas nws yuav muaj tej yam uas zoo rau peb kom nej hnov tham mas xaj tej yam zoo li ntawd thiab. Nyob rau ntawm lub ntiaj teb los yog uas peb muaj, nws yog ib qho uas muaj ntau yam tseem ceeb kawg nkaus li. Tiam sis hnub no kuv yuav los mus hais txog tsib yam, rau yam uas tseem ceeb heev, los yog tsib rau yam uas tseem ceeb heev uas nyob rau ntawm yam khoom muaj sia nyob rau lub ntiaj teb no uas peb yuav khaj tsis tau. Uas cov khoom ntawd nws yog dab tsi? Cov phooj ywg, peb yog ib tsa neeg nim no suav tau hais tias peb Hmoob vam meej kawg lawm thiab. Mas yog li ntawd peb yuav tau tig rov qab los mus saib tej yam khoom tseem ceeb nyob rau ntawm peb noob neej lub ntiaj teb no hais tias yam dab tsi ne nws tseem ceeb heev rau peb uas peb yuav tsum tsim nyog tau los mus paub zog txog lub txiaj ntsig ntawd thiab yuav tiv thaiv thiab yuav tsim kho los yog kom txhob muaj kev puas tsuaj rau cov yam khoom txhia leej txhia xwm ntawd tau. Mas yog li ntawd hnub no yog kuv yuav coj peb los mus xyuas txog rau yam tseem tseem ceeb xwb. Es kuv mam li los mus txhab txhais rau peb hais tias nws muaj nqi npaum li cas. Rau yam tseem ceeb nyob rau ntawm yam khoom muaj sia rau lub ntiaj teb no uas tsim nyog yuav tsum tau muaj yog ib, nws yog av, ob, nws yog dej, peb, nws yog huaj cua los yog oxygen los yog air, plaub, nws yog xyoob ntoo nroj tsuag, tsib, nws yog tsiaj txhu, tsis hais tias yog tsiaj mus saum plaub txhais tes taw mus saum nroob qhuab, los yog tsiaj nyob hauv hav dej, tsiaj ya nruab ntug, los yog nyuag kab nyuag ntsaum txij tooj puas yam tej no. Rau, yog energy, los yog lub zog los yog pha las ngas ntawm. Ces rau yam no mas nws tseem ceeb heev rau lub neej. Yam khoom muaj sia nyob rau lub ntiaj teb no yuav tsum muaj rau yam no nyob rau hauv mas nws thiaj li yuav peem tsheej txoj sia thiaj yuav nyob tau. Tsis yog tias leej tib neeg los lub cev ntaj ntsug thiaj li yuav tsum muaj teeb meem. Yog tias tus tsiaj tus txhu los tib yam, los yog tej xyoob tej ntoo tej nroj tej tsuag los yuav tsum khaj tsis tau cov no, mas nws thiaj li tseem ceeb suav tau hais tias nws yog ib co khoom txhia leej txhia xwm uas nws tseem ceeb heev rau peb noob neej txoj sia. Mas nyob rau ntawm cov khoom no, kuv yuav muab txhab txhais raws tej lab yam mus li no. Yog peb muab hais yam ib, nws yog av. Tsoom phooj ywg, yog ua li cas av thiaj tseem ceeb? Lub ntiaj teb no, av nws yog ib qho uas nws tuav txhua yam hauv lub ntiaj teb no kom nws tsis txhob swb thiab txhob pob thiab txhob ploj mus rau nram hiav txwv tau. Mas yog av thiaj tseem ceeb heev li. Txhua txhua toom av uas nyob rau lub ntiaj teb no txawm ib daim tias tsis zoo ua qoob ua loo los yeej tuav tej nroj tej tsuag, tuav tej coob tej ntoo, tuav tej pob zeb, toj zeb tsuas, los yog txhib toob puas yam es muaj cov av ntawd nws tuav txhawb nyob rau sab hauv qab ntawd mas cas uas nws txawb rau saud los yog cog rau hauv lawm nws thiaj ruaj thiab thiaj li yuav tsis vau tsis ploj tsis swb tsis xaus mus rau nram hiav txwv tau. Tsis tas li ntawd tseem ceeb tshaj ntawd lawm av tseem yog chaw nyob chaw txoos rau ntau yam khoom muaj sia nyob rau lub ntiaj teb no, mus txog ntua rau tus me kab me ntsaum me me tus phaj nyaj los yog virus los yog disease uas me me nyob rau hauv av uas nws yuav tsum muaj nyob rau hauv. Es tej nroj tej tsuag nws lwj nws tej yam khoom uas nws tuag lawm lwj mus rau nyob saum, mus nyob rau saum moo av los thiaj muaj tej kab tej ntsaum tej nyuag phaj nyaj no, bacteria me me no los mus ua kom tej khoom no txawj lwj thiab txawj xam mus ua av, es nws thiaj li yuav cog qoob noob qoob noob tsav noob qoob noob loo tau los yog thiaj zoo ua noj ua haus. Mas yog li ntawd av thiaj tseem ceeb heev li. Av nws yog ib yam uas lim tej dej, yog tias koj muaj ib co dej phem phem koj muab nchuav rau ntawm, koj khawb ib lub qhov dab xaj rau ntawm li 1 tshim xwb, tab sis koj muaj ib lub nyob rau tom 1 tshim tod es koj muab cov dej phem phem ntawd nchuav rau hauv, tab sis thaum cov dej phem phem ntawd nws xau tawm mus rau tom lub qhov uas koj khawb ntawm ib sab ntawd mas cov dej ntawd nws yuav ntshiab thiab huv si kawg nkaus li lawm, lim tau zoo tshaj plaws li txhua yam khoom uas nyob rau lub ntiaj teb no uas tib neeg ua los mus los av yog ib yam uas nws lim tau tej khoom phem ntawd tau. Thiab nws muaj ntau yam ntau tsav zoo uas rau ntawm av, mas yog li ntawd av thiaj tseem ceeb heev rau neeg txoj sia hais tias peb yuav tsum saib kom nws muaj nqis, yog tsis muaj av peb txhua leej txhua tus yuav sink los yog tias yuav swb yuav ploj mus rau nram qab thu dej tag li lawm. Mas yog li ntawd av tseem ceeb. Txuas ntxiv mus yog dej. Dej yog ib qho tseem ceeb heev rau tsoom neeg txoj sia, yam khoom muaj sia nyob rau lub ntiaj teb no thiab yam tsis muaj sia los dej yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws li thiab nyob rau ntawd. Dej yog 70% nyob rau ntawm lub ntiaj teb uas peb nyob no peb hu tias lub earth no, yog 70% ntawm thooj uas peb hu tias lub earth no, lub ntiaj teb no nws yog dej. 70% ntawm peb lub cev ntaj ntsug, tib neeg lub cev ntaj ntsug no yog dej. Mas yog li ntawd dej nws thiaj li tseem ceeb heev nyob rau ntawm lub ntiaj teb no. Peb yam khoom muaj sia tshwj xeeb tshaj plaws yog los rau peb noob neej txoj sia, mas dej nws thiaj li tseem ceeb heev hais tias peb yuav tsum tau paub lub txiaj ntsig ntawd. Dej ua tau ntau yam, ywg qoob ywg loo kuj yog, peb haus ua zaub ua mov noj ua hoob cab hoob nab kom thiaj li khiav tau dej num los mus, peb thiaj li muaj ntau yam ntau tsav los rau lub ntiaj teb no accommodate rau peb noob neej txoj sia, es kom peb muaj kev noj qab nyob zoo, kev noj qab haus huv los mus rau tus tsiaj tus txhu tus xyoob tus ntoo, nyuag kab nyuag ntsaum yuav tsum toob kas dej rau hauv lawv lub cev es thiaj li nyob. Tsob ntoo tsob xyoob los tib yam nkaus, tsob nroj tsob tsuag los tib yam nkaus li ntawd, yuav tsum muaj dej yug nws thiaj yuav ciaj nws thiaj yuav tsis tuag. Mas yog li ntawd dej thiaj li tseem ceeb heev nyob ntawm 70% ntawm yam khoom uas nws siv dej ntawd nws yeej yog dej nyob rau hauv nws lub cev es nws thiaj li peem tsheej ua tau muaj txoj sia nyob loj hlob tau, tab nthav tau lwm yam kev phem uas yuav los raug tau nws lub cev ntawd tau. Mas yog li ntawd dej nws thiaj li tseem ceeb heev nyob rau ntawm lub ntiaj teb no hais tias peb yuav tsum paub txog lub txiaj ntsig ntawd. Tsis tas li ntawd dej no nws tseem ua tau ntau yam zoo rau peb, muaj tej kwj deg, tej dej ntws, tej pas dej los yog hiav txwv, peb sawv daws mus ua kev lom zem, caij nkoj, caij skateboard los tej yam ntau yam ntau tsav activity uas muaj feem los mus ua rau peb muaj txoj kev kaj siab kev zoo siab. Dej nws thiaj li tseem ceeb heev nyob rau ntawm peb txoj kev uas tias peb yuav ua li cas peb thiaj li paub txog tej no. Yog li ntawd qhia rau peb sawv daws tias dej nws tseem ceeb heev rau peb. Ntxiv ntawd yog cua los yog air. Cua los yog air yog ib yam tseem ceeb heev nyob rau ntawm peb noob neej txoj sia. Yam khoom muaj sia nyob rau lub ntiaj teb no nws yuav tsum muaj tej oxygen no nws thaij the los yog tias nws filter through hauv pes yus lub cev es yus thiaj li yuav muaj txoj sia ntawd tau. Muab hais los ntawm peb tib neeg yog tsis muaj cua nyob rau saum koj lub cev nqaij daim tawv no lawm, koj lub hlwb paj hlwb yuav nres mus, yuav ruam qauj mus, yuav tsis ua hauj lwm. Ces thaum zoo ntawd lawm koj yuav tsis paub respond rau lwm yam los yog tias tsis paub hais tias yuav koj tej li lo lus medical term lawv siv hais tias brain dead, nws tuag lawm. Mas yog li ntawd cua nws tseem ceeb heev hais tias nws yuav tsum muaj nyob rau koj lub cev. Koj lub cev ntawd yuav tsum muaj cua, es koj thiaj li yuav ua tau lub neej, muaj lub neej txoj sia, kev tawm ntsug thiaj li yuav tsis puas tsuaj. Mas nws tseem ceeb heev li. Tsis tas li ntawd, cua no nws yog txhua yam uas los mus rau yam khoom muaj sia nws yuav tsum ntoob kas cua. Cua no nws muaj ntau yam ntau tsav, peb yuav muab nws pha lij coj los mus ua pha la ngas energy los tau tib si. Peb ua tej kib cua rau saum tej twg roob, nws kib nws ua rau fais fab los mus rau peb sawv daws siv tau tib yam nkaus. Ntau yam ntau tsav nyob rau ntawm lub ntiaj teb no ntoob kas yuav tsum muaj cua. Txhua yam uas peb ua es yuav siv los mus rau accommodate tib neeg lub neej, lub life los yog txoj sia, nws yuav tsum muaj cua involve, muaj cua. Tej nroj tej tsuag no nws ntoob kas cua yuav tsum los mus thaim the hauv nws lub cev ntawd tawm los mus ua tej oxygen ntawd rau peb los tej ntawd nws yuav tsum yog muaj cua. Cua nws yog ib qho tseem ceeb heev nyob rau ntawm lub neej yam muaj sia nyob rau lub ntiaj teb no, ntawm tib neeg mus txog rau tej tsiaj tej txhu los txog rau tus phab nyaj me me bacteria me me uas nyob rau hauv av los yog ntawd, mas yog li ntawd cua nws tseem ceeb heev. Ntxiv tau cua lawm yog roj tshua xyoob ntoo. Roj tshua xyoob ntoo tseem ceeb heev rau peb lub neej txoj sia. Tsis yog tias peb yuav muab nws siv los ua vaj ua tsev kuj yog, siv los ua liaj ua teb, ua nreeg taum, nreeg qoob nreeg loo, los yog ua vaj ua tsev, ua hoov cab hoov txheeb toob puas yam nej yuav nyob ntawm peb yuav neb ntawm ntoo roj tshua xyoob ntoo muaj nuj nqis heev rau lub neej txoj sia. Tus tsiaj nws yuav tsum mus noj zaub nws thiaj li peem tsheej ua tus tsiaj tau tus nyuj tus twm tus tsiaj qus ntxhw zoo li lawm. Mas yuav tsum muaj tsob zaub, tsob qoob, tsob loo, tsob nroj, tsob plants ntawd mas nws thiaj li yuav tsis tuag. Tib neeg mas tsis yog peb yuav coj tej nroj tej tsuag ntawd, tej qoob tej ntoo ntawd coj los ua vaj ua tsev xwb, tab sis peb tseem yuav coj mus cog nws los ua ris ua tsho rau peb hnav, ua zaub ua mov rau peb noj, ua txhib toob peb yam, coj ntoo yas coj mus cog los mus sau tej roj hmab ntawd coj los mus ua log tsheb, ua plastic goods, ntau yam ntau tsav los mus rau tib neeg siv lub neej txoj sia ntawm peb tib neeg. Mas yog li ntawd nws tseem ceeb heev li hais tias ntoo thiab roj tsuag no nws tseem ceeb heev nyob rau ntawm peb tib neeg lub neej txoj sia. Mas yog li nws thiaj yog ib yam khoom tseem ceeb tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no hais tias peb yuav tsum tau los mus tiv thaiv thiab saib nws muaj nqis kom txhob muaj kev puas tsuaj. Yog li ntawd, ntoo nws yog ib co tseem ceeb, nws tseem thaij the tej huab cua phem. Ntoo no mas nws nyiam carbon, carbon yog ib co kua tsw tsw phem. Mas ntoo nyiam cov ntoo ntawd ib yam li tej chiv no mas nws yuav tsum tsw phem, ntoo thiaj nyiam. Ntoo no nqus tej chiv ntawd mus los yog tej carbon phem ntawd mus rau hauv lawv lub cev, ces lawv mam li ua tso cov oxygen uas huv si tawm ntawm tej plooj ntawd tuaj mus rau saum huab cua, ces peb tib neeg los yam khoom muaj sia thiaj tau tej cuab ua a kas zoo los yog oxygen zoo ntawd nqus los mus thaij the peb lub plab lub cev, lub cev nqaij daim tawv no tau, mas ntoo, xyoob ntoo nroj tsuag tseem ceeb heev. Ntxiv ntawm xyoob ntoo nroj tsuag lawm nws yog tsiaj txhu. Es tsoom phooj ywg, tsiaj txhu yog ib qho tseem ceeb heev nyob rau peb lub neej ntiaj teb no. Kuv yuav hais tsis txhua ntxaws ntxaws txhua leej txhua yam vim hais tias yog yuav hais mas yuav siv sij hawm li ib xuab moos mas xyov puas yuav txaus hais thiab. Mas yog li ntawd kuv yuav hais cov uas nws tseem ceeb tej yam, uas highlight tej yam uas nws tseem ceeb rau peb xwb. Yog li ntawd tsiaj txhu nws muaj ntau yam, muaj ntau category, ntau species, ntau family, ntau yam nyob rau ntawm txiaj txhu. Tiam sis peb muab saib cov general information hais tias tsiaj txhu nws tseem ceeb zoo li cas rau peb lub neej txoj sia thiab lub ntiaj teb no. Yog peb muab hais rau seem hais tias cov tsiaj uas nws plaub txhais taw taw mus kev nyob rau saum npoo av no, nws yog muaj ntxhw, muaj nyuj muaj twm, muaj mos lwj, muaj nyuag kauv nyuag sai, npua teb npua nyeg, nyuag qaib nyuag os, nyuag nees nyuj nyuag nyas nees tej no. Tej yam kuv hais los no nws puav leej yog tseem ceeb heev rau peb lub neej txoj sia. Yog tias peb tsis siv nws caij, tsis siv los mus thauj khoom, los peb yuav siv nws tua coj los noj yug peb cev nqaij daim tawv kom noj qab nyob zoo. Yog peb tsis siv nws los mus ua lwm yam hauj lwm, xws li hais tias mus thais nas laij teb, nphau teb tej zaum li no, li lub neej yav thaum ub uas sawv daws tsis tau muaj tej kheej cav khoom los tej yam ntawd yeej los ntawm tej tsiaj xwb. Mas tsiaj nws yog ib yam tseem ceeb heev nyob rau peb lub neej txoj sia. Tsiaj no zoo li nyuj zoo li twm koj tua coj los ua nqaij, nyob li npua tsis qaib os tej zaum li no yog nqaij hno nyob rau ntawm yug peb lub neej txoj sia kom peb muaj txoj sia nyob cev ntaj ntsug thiab loj hlob, noj qab nyob zoo, tsis muaj mob muaj nkeeg, thiab ua tau tes dej num yam peb npaj thiab peb xav ntshaw, peb xav ua ntawd tau. Tsiaj nws tseem ceeb heev. Tsis tas li ntawd tsiaj nws tseem muaj cov ntses nyob rau nruab deg, tsis tias peb yuav noj yuav ntau yam ntau tsav uas nws muaj thaj dab ham ntsoov pub rau peb lub cev nqaij daim tawv. Tsiaj yog ib co tseem ceeb heev li, nyob nruab deg los muaj, nruab nqhuab los muaj, cov yav nruab ntug xws li nyuag noog nyuag liaj nyuag lub tej no los mus rau ntau yam uas ya nyob nruab ntug, nyob rau saum tej xyoob ntoo roj ntsuag siab siab ntawd, ntau yam tej nyuag liab nyuag cuam nyuag txhib toob puas yam zoo li no muaj nuj nqis heev rau lub ntiaj teb no. Tsis tas li yog peb hais mus rau cov me me xws li yog tej bacteria, tej nyuag kab nyuag ntsaum nyuag beetles los mus rau tej nyuag bacteria, virus me me, fungus nyob rau hauv av ntawd, nws muaj nws qhov hauj lwm uas nws yuav ua rau kom lub ntiaj teb no nws yog zoo thiab muaj qhov uas tsis muaj kev puas tsuaj piam sij los mus rau lub ntiaj teb no tau. Mas yog li ntawd tus kab me me uas nws tej nroj tsuag xyoob ntoo lwj poob rau hauv pem teb lawm ntawd, av lawm ntawd, nws yuav muab tej nroj tsuag xyoob ntoo lwj los mus rau hauv av ntawd zom, muab nws la lais kom nws lwj kom nws mus ua ntau pua xyoo, ntau phav xyoo, ntau lab xyoo mus, nws mus ua av peem tsheej ua av los mus cog qoob cog loo cog xyoob cog ntoo cog rau tsiaj rau txhuv rau tib neeg siv mus los. Yog li ntawd tsiaj txhu tseem ceeb. Thaum peb hais tias tsiaj txhu nws including tag nrho nyuag kab nyuag ntsaum bacteria mus txog ntua rau tus tsiaj nyob nruab deg nruab nqhuab ya nruab ntug tib si tag nrho. Tseem ceeb heev txiv phuaj tij. Tom qab tsiaj lawm yog dab tsi thiab? Tom qab tsiaj lawm nws yog energy. Energy yog ib qho tseem ceeb. Thaum peb hais txog energy no ces peb puav leej hais yog yam uas nws muaj rau peb siv. Xws li hais tias tej roj uas peb xam sam rau peb tej tsheb kom nws khiav tau kuj yog, tej roj peb sam rau tej hoob cav hoob nkas es kom tej cav ntawd nws khiav tau, mus zom tau qoob tau loo los yog mus xaws tau ris tau tsho mus ua txhib toob puas yam ntawm tib neeg lub neej toob kas ntawd tau. Puav leej los ntawm energy los yog peb lus Hmoob ces peb tsis muaj ces kuv feem ntau nej yuav hnov lo lus energy no ntau los yog fais fab lus peb lus Los Tsuas no. Cov no yog cov nws tseem ceeb los yog tej gas uas natural gas uas peb siv ua zaub ua mov noj hauv vaj hauv tsev kuj yog, los yog coj los mus ua hoob cav hoob nkas txhua yam li. Mas yog li ntawd energy yog ib qho tseem ceeb heev nyob rau ntawm peb lub neej txoj sia. Yog tsis muaj tej no, peb lub neej xi vib pas cam vas los yog daily life nyob rau ntawm peb tib neeg mas nws yuav muaj kev nyuaj siab ntau yam thiab cuam tshuam ntau yam ntag. Mas yog li ntawd thiaj tseem ceeb heev hais tias peb yuav tsum tau paub txog tej no. Mas yog li ntawd ib tsoom kwv tij, muab hais luam luam tag nrho los mus ua ke ntawm rau yam no xws li av, dej, huab cua, xyoob ntoo, tsiaj txhu, roj tsuag, los mus rau energy los yog fais fab, khoom natural gas tej yam li no, nws tseem ceeb heev rau peb lub neej. Tab sis ib yam natural resources uas tseem ceeb tshaj plaws ntawd ces yog peb tib neeg koj thiab kuv peb ntag. Yog li ntawd peb yog cov tseem ceeb thiab tsim txiaj thiab muaj nuj nqi thiab muaj kev txawj ntse paub tab paub phem paub zoo, paub ua qhov yog qhov tsis yog. Mas yog li ntawd peb yog cov uas nws los mus take care thiab saib xyuas tu tej khoom uas kuv hais tas los no, es kom nws muaj puv npo nyob rau lub ntiaj teb no. Peb siv npaum li cas los tsis txawj tag, peb siv npaum li cas los tsis muaj kev puas tsuaj los mus rau lub ntiaj teb no, vim peb tib neeg nws yuav coob zuj zus tuaj mus puv rau lub ntiaj teb no zuj zus lawm xwb. Mas yog li ntawd yam uas thoom av peb muaj ntawd nws yuav tsis txawj loj ntxiv lawm lawm. Mas yog li ntawd peb yuav tsum tau los mus tiv thaiv, los mus yog ib co resource uas nws tseem ceeb tshaj plaws nyob rau ntawm rau yam resource kuv hais tas los ntawd lawm. Mas yog li ntawd peb, koj thiab kuv peb lub ntiaj teb no peb xav kom nws zoo npaum li cas mas peb yuav tsum muaj nab thib lab phij xoj thiab peb yuav tsum los mus tiv thaiv thiab los mus tsim kho, los mus ua ib co neeg uas nws muaj nab thib lab phij xoj hais txog hais tias peb yuav ua dab tsi es thiaj tsis muaj kev puas tsuaj ntawm tej no los rau peb. Mas yog li ntawd nws tseem ceeb heev tsoom phooj ywg. Yog li ntawd hnub no kuv los ntsib peb nyob rau saum lub sij hawm thaum kuv tab tom tsav tsheb no, lub caij no kuv tsav tsheb tab tom los mus tshwm rau ntawm Eureka lawm, ntsia ntsoov rau tim Eureka tam sim no lawm. Yog li ntawd kuv ntsib peb li no, kuv ntseeg hais tias yog nej los koom kuv nyob rau qhov no, nws yuav muaj me me information pub rau nej es kom nej paub txog lub txij ntsim ntawm tej khoom natural resource los yog khoom txhia laj txhia xwm ntuj tsim teb raug muaj pub rau neeg lub ntiaj teb no, es kom peb paub los ua ib co neeg zoo, ib co neeg paub tab no xaiv yam tsim nyog peb tiv thaiv thiab peb tsim kho, peb yuav tsum tiv thaiv thiab tsim kho. Yam tsim nyog peb siv los peb siv li qhov uas peb siv es yuav tsis muaj kev puas tsuaj xwb mas peb mam siv. No yog lub hom phiaj thiab lub tswv yim nyob rau ntawm qhov kuv tham hnub no. Es kuv ntseeg thiab cia siab tias nej cov uas hnov kuv lawm nej yuav paub lawm haj yam zoo, cov ho tsis tau paub los coj mus xyaum ua ib co txiv tsev, niam tsev zoo uas los mus paub txog tej khoom txhia laj txhia xwm ntuj tsim teb raug no, es peb thiaj li yuav ua tau ib haiv neeg vam meej nyob rau lub ntiaj teb no. Es peb tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv tom ntej no yuav loj hlob phav caum phav lab xyoo tuaj mus, tias xyoo 2050 ntawd peb tib neeg yuav coob mus txog li ntawm 10 billion tus neeg, mas coob kawg nkaus li lawm tsoom phooj ywg. Yog li ntawd 2050 ntawm tom ntej no xwb, peb cov no uas hnub nyoog 60 50 tawm xyoo li no rov tod lawm mas qhov nyob li 30 xyoo tom ntej no kuj yog tias lucky thiaj nyob txog thiab os yom. Cov tsis lucky ces tej zaum yuav tsis txog lawm, tab sis peb tej me tub me nyuam for sure tias lawv yuav pom lub ntiaj teb 2050 ntawd. Tab sis thaum ntawd tib neeg yuav coob heev rau lub ntiaj teb no lawm. Tej qoob tej loo tej khoom txhia laj txhia xwm ntuj tsim teb raug kuv tham tas los no, yog peb tsis txuag, peb tsis tiv thaiv thiab peb tsis poob kas kom txhob muaj kev puas tsuaj, peb siv los txhob muaj kev puas tsuaj mas txog rau thaum ntawd sawv daws yuav muaj kev cov nyom ntau yam, kev sib txeeb noj sib txeeb haus, kev sib txeeb liaj txeeb teb, sib txeeb txhib toob puas yam. Es kuv pom peb cov kwv tij Hmoob tso rau hauv YouTube mus sib txeeb teb tej yam zoo li no, yog los ntawm qhov tias tom ntej no na, yog peb tsis txawj los mus phab thab na peb cov neeg, phab thab na kom peb cov neeg no muaj paub txoj kev sib hlub, txoj kev sib pab, paub lub txiaj ntsim ntawm cov khoom kuv hais los no zoo no ces peb tsis muaj kev vam meej los mus phab thab na es kom peb paub tswj thiab txuag. Yog yam qhov tias av peb coj mus ua qoob ua loo, peb paub los mus phab thab na kom peb cov qoob cov loo no cog tsawg tau ntau, cog ntau mas peb noj tsis tag li ntag. Mas yog peb ua tsis tau li no ces tsis ntev tom ntej no na, peb tej teb chaws uas peb hais tias thaum tej laus ib txwm nyob hais tias mus lawm tsheej ib ob hnub ke tsis muaj ib lub vaj ib lub tsev ib lub zej ib lub zos, mas hav zoov noom txeeg ntsuab xiab, tib neeg ko taw mus tsis txog ib sim neej li. Tej no yuav tsis muaj li li na. Mas yog li ntawd thiaj tseem ceeb hnub no kuv muab coj los share rau peb. Yog tias nej tus twg nej paub lawm haj yam zoo, tus tsis paub los ho khaws coj mus phab thab na yus tus kheej es kom peb muaj tej information ntawd es peb ua tau ib co neeg zoo rau luag, kom peb nkag tau rau xa kuj lawv lub tau. Yog li ntawd kuv los ntsib nej li no xwb. Ntawm no kuv yog Sam nyob rau hauv Global Hmong Agricultural Forum. Peb mam sib ntsib rau qhov clip tom ntej no es ua